headlines kan mga barata bulkan mayon padagos nag-aalboroto. Mga taga-Naga halat ang desisyon kang impeachment court kontra kay Vice Presidente Duterte. Lolo na taga-Naga arestado sa kasong frustrated murder. NCF basketball team nagbali sa Nigerian versus Philippines Only Rise Challenge si Naga College Foundation President Mario Villanueva. Uya mga bareta sa aldaw na ini ko po si Mike Angeles. Puon kasubagong amay na pagkaaga padagos na nakakapagrehistro ang FIVOX nin minor strombolian activity sa bunganga kan Bulkang Mayon na nakukuha na nin video kan kamera na yaon sa Mayon Volcano Observatory. Ang luway-luway na pagdalihig kan lava hali sa bunganga kan Bulkang Mayon ang nasa 190 aldaw na. Mantinidong nasa alert level 3 ang Mount Mayon as in higot na ipinagbabawal ang paglaog sa 6 km permanent danger zone. Sa iba pang bareta, nagdadalan man o dae sa nagpapadagos na impeachment hearing ni Vice Presidente Sara Duterte, saro sana ang gustong maaraman kan publiko. Ini kung may pagkakasala o mayo ang Vice Presidente. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Sa nagpapadagos na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, hinapot kang Genan TV 38 Naga News Team ang publiko kung sindan nagdadalat o kung ano pa ang sindang inaabangan sa impeachment trial. Para kay Dayan Hernandez, sa iya ining dinadalan tanganing maaraman kung mapapatalsik ba talaga ang Vice Presidente sa pwesto o dai. Sigun kay Dayan, kay puwan ng madalion ang impeachment trial kang Vice Presidente ulit na nakakaabala na subot ini sa trabaho kang Senado. Kung siya man ang hahaputon, pabor siya na matanggal sa pwesto si Vice President Sara Duterte. Alagad kung anuman ang maging desisyon kang Senado sa iya man ining rerespetuhon. Para malaman ko rin yung mangyayari, syempre, inaabangan ko rin kasi yung impeachment kasi kung anong mangyayari ba, kung may impeach na o hindi pa. Maraming oo, at saka marami rin gusto, di ba? Pero pwedeng dapat madaliin na lang kasi nakakaano rin sa trabaho ng mga Senado baga. Pero dapat yung pausad pa kung paano. Ang naano kasi nakakahaloy lang ang puro ang impeachment na ano, dapat pamadaliin na lang. Ako kahit maging pabor ako, hindi naman sa akin manggagaling ang desisyon. Kaya syempre maano na lang ako kung sa mga ano rin kasi siguro sa mga kongresta rin ang desisyon kaya ni bakit man sa tuyang mga kitang mga nagdadalan lang. Mayo naman oras para magdalam pa ng impeachment trial si Nanay Mierna Acido, ulit na sibot ini sa trabaho. Alagad maut nyaman maaraman kung ano ang nangyayari na sa nasyon. Para man kinanay Mierna, kung may kasaalan ang Vice Presidente, kaipuan ng matanggal sa pwesto. May pong oras ta nagtatrabaho kaya may puwan maghanap buhay para ano. Pero gusto ko ta na maka ano kayo ta para maaraman ko kung anong nangyayari sa ano sa bansa ta. Ay kung talaga may kasalanan siya, dapat siyang ma-impeach. Mientras napadagos ang pagpresentar nin mga testigo kang mag-ibong na kampo, padagos man ang paghalat kang publiko sa magiging resulta kang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Para sa Genan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang issue, 7 sa 16 na mga junk shop sa syudad ning Naga ang nag-oopera subuot na mayong magkakanigong business permit. Ini ang nagluwas sa pinagibong Solid Waste Management Council Board meetings kung saan nag-atindir man subot ang presidente kan mga may sadiri nin junk shop sa syudad. Kabalit subot sa kasuguan kan alkalde kan Naga na tulos ipasara ang mga junk shop na mayong business permit halit sa lokal na gobyerno kan Naga. 16 ang junk shop sa Naga, 7 lang ang may mayor's permit. So, bawal mag-operate ang mayong mayor's permit. Di ko aram sa city planning, di ko aram kung igong bagong findings, pero as of the last Solid Waste Management Council Board meeting, yaon si Presidente. Pig-confirm niya na 7 sana. So, ang instruction taga, bus na mayong mayor's permit, dapat sarado yan. Dahil data na re-regulate.
Sa iba pang bareta, huli ta nagmarahay na ang kamugtakan kan panahon, binuksan na giraray Naga City Tourism ang Panikwason Trail pasiring sa Mount Isaroga Natural Park. Ang mga masakat subot sa Mount Isarog ang pinapagirumduman na magsunod sa mga park as in safety protocols. Ang pag-uran sa Upper Barangay kang Naga ang naging rason kung taano ta isinasara ang agihan pasakat sa Mount Isaroga Natural Park. Padagos sa mga bareta. Mapuon sa oras na alas 9 sa alas 5 nin hapon sa agang Miyerkules ang job fair na saro sa mga aktibidad ngunya na pinagigirumdum ang Person with Disability Month. Sinabi ni City Councilor Elmer Baldemoro na prioridad sa job fair na gigibon sa aga iyo si mga person with disability alagad may kakayahan pang magtrabaho. Pinangaranan man ni Konsehal Baldemoro ang mga kumpanyang mahanap ng empleyado maski hali sa nasabing sektor. Sa celebration po kang PWD Month Tigdi sa Naga, magkakaigwa ng PWD Jobs Fair. Ini po sa pangingenot kang Persons with Disability Affairs Office at sa tabang kang Metro Peso Naga sa pamamayo ni Mr. Nunoy Reporsado. So sa aga po magkakaigwa ng job fair sa Robinson's Place Naga poon alas 9 ng aga hanggang alas 5 ng hapon. So inimbitaran po si mga PWD na may kakayahan pang magtrabaho na aprobitsaran po ini yung job fair dahil may nagkapira po ng mga kumpanya arog kang Bicol Will Serve Corporation, Stan Sales and Distribution, Caceres Prime Distribution Corporation, Abbott Lending Corporation, Bigs Incorporated, One Source General Solution na iyo po itong pwedeng mag-ako ng mga PWD na pwedeng magtrabaho. Sa samuyang pagbabalik, lolo arestado sa kasong frustrated murder sa syudad ng Naga. Yan as iniba pang nanginot na mga bareta, digilang sa GNN TV 48 Naga, News Break. Different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolana dreams to international horizons. NCF is where everyone belongs. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Cancer Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Cancer Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta,
Sobra ang pasasalamat kan mga taga Camarines Norte na may pinag-aasikasong pasyente sa Bicol Medical Center, huli taigwa na sindang naiistaran sa panahon na yaon sinda sa syudad ng Naga. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Pagkatapos ng kang blessing as in inauguration kang Dong Tulong Halfway Home, pinagamit na kang July 3 para maging temporaryong istaran kang mga taga Camarines Norte na may pasyenteng binabantayan sa Bicol Medical Center digdi sa syudad ng Naga. Sa ngunyan, nag-abot na sa 20 persona ang nakagamit kang 2 kwarto na pinagpakaray kang grupo ni Governor Padilla. Nag-opening po kami dito July 2. Opo, ang pinakamarami pong pumasok dito nung July 3, July 4 na po. Natutulog naman po dito siguro sa gabi po. Kasi pag umaga po wala naman pong masyadong tao. Kasi po pupunta naman sila sa bantayan nila sa BMC. Pag gabi lang po, siguro mga 17 o 20 katao po natutulog dito. Yun po ang pinakalimit namin. Kasi po ang iba umuwi naman eh. Isang po pag ganito po kahapon linggo, marami po natulog kagabi kasi po ngayon Lunes, follow-up, check-up po nila. Saro si Juliet Carbito, residente kang Jose Panganiban Daet, Camarines Norte sa mga nakagamit na kang halfway home. Istorya kaini, kang nakalis lang na aldaw kan sinda magpasirig sa syudad ni Naga para sa operasyon kang sa iyang aki. Dakulang tabang sa inda, ang pagkakaigwa ng temporaryong istaran sa Naga City. Ulit na dainan ninda pinoproblema pa kung saan madagos mientras na naghahalat sa schedule kang operasyon. Tapos, pagdating din po namin dito at nagdiretso na kami dyan, nagsabi din yung gwardiya na meron nga nito dito sigub, talagang sinamahan pa kami dito. Kaya maganda at hindi na kami kung saan pa pupunta kahit baga may kamag-anak or hindi na mapapalayo at dito lang. Kahit pwede balik-balik ka lang, ganun. Ay, malaking tulong. Kasi syempre sa gaya namin, wala talaga. O, kung yung mo sa hotel o or sa yung pagkain mo na, ganun. Ay, narinig ko pa 1.6 daw sa hotel, isang gabi lang. O di, at least, pangkain na namin yun, hindi na kami kung saan pa na mapunta. Maugmaman si Nanay Ninita Taberara, kan Kamambugan Daet, Camarines Norte, na dai na sinda maturog pa sa pasilyo kang Bicol Medical Center, ulit na nagagamit na ninda ang halfway home ni Governor Padilla. Apwala sa libreng istaran, may supply maning bagas, tubig, asukar asin kape na sa indang pinakikinabangan na dakulang kagianan sa bulsa. Balik-balik. Nung unang punta namin, natulog lang kami sa may pasilyo. 29 yata yun. Pagka 20, sa 6, nagbalik kami dito, nalaman namin na mayroong si Gob. Ay di nagtanong kami, yun siya na nga ang namin si Sir. Pinayagan kami. Tapos pagka, di natapos na siya, nag-uwi kami ngayon ang balik namin. Ayun, namin ng pagtutulog, pagkukubeta. Yan, meron siyang binigay ng tubig at saka bigas. May asukal pa nga. Libre. Hindi na kami matulog sa pasilyo. Para sa Janhan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Matapos ang simulation exercise kang Naga City Police Office sa Sabang Elementary School, gigibon man subot ini sa ibang eskwelahan sa syudad. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Matapos ang matrayumpong simulation exercise kang Naga City Police Office sa Sabang Elementary School, mapatapit sa active shooting incident, nakatalaan man subot ining gibuhon sa iba pang pampubliko asim pribadong eskwelahan sa syudad kang Naga. May mga rekomendasyon man ang Naga City Police Office sa kamugtakan kan mga eskwelahan para makadagdag sa saindang seguridad. I-replicate natin sa mga iba't ibang paaralan dito sa Naga City. Pampubliko man o pribado.
Sa lado kang sanggunang panglunsod kang Naga, pinagsyerto man ni City Councilor Elmer Baldemoro, Chairman kang Committee on Children, na padagos pinag-uurulayan sa komitiba ang mga lakdang sa pagpapapusog kang seguridad sa mga eskwelahan. Padagos man subot ang pakikipag-ulay kang mga eskwelahan sa Naga City Police Office. Ayo po, ongoing pa po siya sa Committee on Children, and inahalat lang po si mga comment katong mga eskwelahan, ito pong mga hali sa PNP, and at the same time itong ibang stakeholders para po ma-consolidate duman sa proposed ordinance para po ma-ensure itong security kang mga active. Mientras tanto, may kanya-kanyang seguridad na pinagpapasunod man ang mga eskwelahan sa siyudad kang Naga para sa saindang mga estudyante. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang police report, qualified theft ang kasong inatubang kan 22 anyos na si alias John, residente kan Zona 1 Barangay Mabolo, Siyudad ning Naga, na inaresto kasubang udto sa nasabing barangay. Pinagtutugutan man na makaluwas sa karsel ang sospek basta makapagpiyansa ng 24,000 pesos. Nasa custody ni ngunyan kan Police Station No. 5 na pinamamayuhan ni Police Major Arman Rubio. Sa iba pang police report, frustrated murder man ang kasong inatubang kan 70 anyos na si alias Ben, residente kan Zone 5 Barangay San Felipe, Siyudad ning Naga, na inaresto kan mga otoridad basado sa warrant of arrest na ipinaluwas kan korte na may petsa 7 kan Setyembre 1989. Ang korte ang nagtutugot man na makapagpiyansa ang akusado sa kantidad na 12,000 pesos. Nasa pangataman kan Police Station No. 5 ang nasabing lolo. Padagos sa mga bareta, sospek sa panghaabon sa kampana kan Sarong Kapilya sa Barangay Bagong Bayan Sur, padagos pang pinaghahanap. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Nadidipisilan ngunyan ang Naga City Police Station 3 na matrace ang personang naghabon kang kampana kang kapilya sa Barangay Bagong Bayan Sur, Siyudad ning Naga. Hulit tapirang aldaw na ang nakalihis bago pa man ini na-report sa pulisya. Sa pag-review kang PNP sa CCTV footage kang barangay, July 7 pa pala na wara ang kampana. Alagad kang July 11 lang, nariparo kang kapilya na Mayo na palan ini. Para po duman sa update kang nawawarang kampana, sa ngunyan po ongoing ang investigation kan sa tuyang mga personnel. So inot na inot po ining insidente na find out me through social media. Then pinapuntahan ko po agad kan sa kuyang investigator, and upon review of CCTV footage, we found out po na ang insidente nangyari July 7. Pero naaraman na nawawara July 11 na ning alas 5 hapon. So based dun sa CCTV footage, nawara ang item 5 o'clock AM. So nakuhanan po yung CCTV. Sa ngunyan, nagbabacktracking ang Naga City Police Station 3 matapos ma-identify kang PNP ang tricycle na sinakyan kang sospek kang hakbunon kaini ang kampana kang simbahan. Sa ngunya, nagbabacktracking kita kasi kasuhapon ang pinaka-latest po is na-identify tayo sinakayan niyang tricycle. Ngunyan, pina-identify ko yung tricycle, and so hapon po, inimbitahan pinuntahan ka mga personnel ko yung driver kaning tricycle, and pinapa-identify mi sana yung mukha kadtong suspetsado. Alagad sabi niya nga ni, sa kadakulan niya daang pasahero, medyo day niya na natandaan. Pero ang natatandaan niya lang, sabi niya sa muya, ibinaba niya ining suspect digdi sa may bandang plaza. So kaya sa ngunyan po, nagkukuha pa kami ng mga CCTV footage na pwedeng mahiling yung lalagon kang suspetsado na malinaw, digdi bandang area kung sa inya binaba yung suspect. Day pamalinaw kay Police Captain Sara San Benaventura kung taga-syudad ning Naga o dayo ang sospek. Alagad padagos ang investigasyon kang pulisya para mabisto ang sospetsado na imbwelto sa panghabon kang kampana. Nakipag-koordina naman ang Police Station 3 sa mga junk shop na posibleng pabakalan kang sospek. Data po masabi mo na kasi day may pa concrete yung ebidensya against po duman sa sospetsado. So kung yan inaano may pa
padagos man ang satuyang pagkandak ng investigation, aral daw man, every now and then nagpa-update ako kung anong status kang investigation ta. Challenging sa part may kasi nagta-tracking kami, babacktracking kami kung saan siya nag-agi, anong mga inagihan niya, saan siya paduman. So, unti-unti po nagre-review kami ng CCTV, nag-interview kung sino mga possible witness na nakailing duman sa suspetsado. So, yun po. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, tututukan man ni Police Captain Sara San Buenaventura, Station Commander kan Police Station 3, ang mga insidente ni harabonan sa syudad ng Naga, urog na ngunya na nareparo kan Police Station 3 ang luway-luway na pagbaralikan sa syudad kang Naga kan mga parahabon. Sigun pa kay San Buenaventura, kaipo na i-report tulos sa PNP ang anumang kaduda-dudang aktibidad para marikas na madakop kan PNP ang mga personang inbuelto digdi. So, sa ngunyan, ang reported pa lang naman sa Mois Ining Campana, yung Metro kan tubig para wala pa naman kaming reported since umupo ako digdi bilang OIC. So, yung siguro na tututukan mi kasi challenging ni sa part mi. So, sa mga nagdarangog siguro, ang hagad mi lang kung may makuha ka more, mailing nindo yung video, kung mamukaan nindo, magtao lang po ka mga impormasyon sa mo. Yan, ako lang tabang po yan. Sa iba pang bareta, NCF basketball team nagbalik sa Nigerian versus Philippines Only Rice Challenge ni Nago College Foundation President Mario Villanueva. Ang detalye sa report ni campus correspondent Kenneth Del Mundo. Goes inside, tries, and EJ Palillo! Wow! Palaban sa rikas, palaban sa liksi, palaban sa tibay. Diyan bistado ang NCF basketball team sa hardcourt. But wait, paano kung labanan sa Unrise Challenge ang pag-uulayan? Ano ang laban? Challenge accepted para sa NCF basketball team members na sina Jimo Mumuni, Timothy Dubuisi at sina William Arenzana na nag-ako sa Nigerian versus Philippines Unrise Challenge sa sarong fast food chain sa sarong mall sa Naga. Ang nasa likod kang challenge, mayong iba ako din si Naga College Foundation President, Engineer Mario Villanueva, na game nakijamming sa mga players, kaiba ang team head coach na si Brian Ayo at iba pang members kan NCF Basketball Operations. Sigun sa King Tiger, naisip niya ang challenge para ma-enjoy kan duwang foreign players ang Filipino culture pag-abot sa mga pagkakan asin makabilog nin marhay na iribahan sa team. Paagi man ini para i-test kung si Isay ang dakol magkakan asin marikas na makaubos nin maluto, kung ang Team Nigeria o ang Team Philippines. Actually, I just want our foreign players, si Jimo at saka si Timothy, to enjoy the culture of Philippines. Alam mo naman, number 1 natin sa kain. No? So, napag-isipan ko na yung mga center ng NCF Tiger Seniors, maglaban ng Andy. Sino ba malakas kumain ng kanin? Ang Nigeria ba o Philippines? No? Si William Arenzana is also our center. No? Lumabas lahat sila, nakasampu, pare-pareho. Pero ang mabilis kumain, ang winner natin, si Timothy. Yeah, I want to say, Mario, watching this, I want to thank you so much for this opportunity, like bringing us out with my teammates, Jimo and Williams, and the coaches, and we had a great time here, and I want to say thank you so much for bringing us out. Ngunyan, break muna ang team sa fierce matches. All-out man ang sa inang preparasyon sa Season 8 kan Bicol Universities and Colleges Athletic League o Bukala. Ang import na sina Jimo at Timothy mapartisipar sa Season 20 kan United Collegiate Championship League o UCCL na gigibuhon sa Batangas. Well, ang pinaghahandaan namin ngayon ay ang Bukal Season 8, no? So, last year medyo nag-runner-up tayo. Ngayon, sana mag-champion ulit. Pinaghahandaan, pero halos lahat ng team kasi pare-pareho na ng lakas ngayon, no? So, whoever has the heart, the determination, will win, no? The Bukal Season 8. Likewise, yung dalawang import natin ay maglalaro naman sa UCCL, no? Sa Batangas. So, nung first time sumali kami ron, runner-up kami. Last year, nag-third place. So sana itong taon na to, makit naman na mag-champion naman sa UCCL sa Batangas.
ang UCCL Season 20 live na madadalan sa official pages ng GNN TV48 Naga sa Facebook as in YouTube. Para sa GNN TV48 Naga, Kenneth Del Mundo, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingon i-follow ang samang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod yung mga baretang garantisadong nanginginot as sinapapanahon. Hit ang subscribe button sa samang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para update kita sa mga bareta as in istoryang Bida and Bicolano. Ako po si Ja, Mike Angeles, as in inian GNN TV48 Naga, Newsbreak. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future. Pakiwin ko na po lahat yan. Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family. Okay guys, ipapakita akong number dito. So, sino yung gustong sumagot? Okay, anong number ta? Anong number? Wow!
NCF College of Teacher Education, where passion meets excellence. CTED offers Bachelor of Elementary Education, Bachelor of Secondary Education, and Bachelor of Physical Education. Future educators are shaped through technology-enhanced classrooms, modern science laboratories, and specialized learning spaces that support hands-on and interactive instruction. Secure your career and be a future facilitator of learning spaces.